Hiba, we're gonna be late. Come in. Oh my god, oh my god. Oh my. Gars, je me suis fait piquer un peu partout dans la nuque. Hey guys, we're going to camping. First off, on s'en va au dépanneur pour acheter de la glace. Then, and fuel. Ah yes, breakfast of course. And then, après, on prend la route pour les cousins. On prend la route pour Laval. Et on arrête, on a un petit stop à faire. One last thing to pick up. Ouais, pour le camping. So, we'll see you guys later. Okay guys, breakfast time. Hey, nice, what you got? Oh, t'as eu quoi? J'ai eu pêche nectarine. J'ai pris pêche nectarine. Moi, I got apple et kiwi parce que c'était moins cher que les Red Bull. Alors que dans la normalité de la normalité, j'aurais pris des Red Bull. Plus cher et plus grand. Hein? Non, ils étaient moins chers et plus grands. Ok. Does it taste the same, bro? Ok, bon. J'ai pas d'ongles. Moi non plus. Tu utilises tes doigts. Oh. Mais mes ongles sont serious? Tu utilises pas d'ongles. Moi aussi, ils sont fraîchement manicurés. Oh! Ouais, ça a juclé. Oh. Wait a minute. It actually tastes better. Ça goûte le bonbon, le mien. Kiwi pomme verte. Ooh. Sour. What is it called? No. Apple. Non, là, avec le bonbon jaune. Là, comment il s'appelle que t'aimes? Hein? Pas jaune, or vert. Hein? Hard candies. Vert, il goûte exactement comme ça. Il y a des bleus, il y a des rouges. Oh, les Jolly Rancher. Jolly Rancher, exactly. Tastes like a Jolly Rancher. Bye guys, we're off to the road. Ding dong, ding dong. Ça va bien? T'as hâte? Oui, super. Tu vas entendre de venir avec ta fille? Oui. Comment tu appréhendes le séjour qui va? Alors je pense qu'on a une belle énergie et c'est ce qui m'arrive. Je pense qu'on va être surexcités comme des gros fadas. En plus c'est que sur 2 jours. Donc ça veut dire que toute l'énergie va être répartie que sur 2 jours, donc ça va être... Toi, comment tu appréhendes le séjour qui arrive? Hein? Comment tu appréhendes le séjour qui arrive? On a des boissons nous aussi. Bah j'ai pas trouvé la caisse genre mélangée. Ah d'accord. Super. T'es fâché avec Samia? Elle est? Dans son rêve, il a rêvé que c'était super. T'as hâte, premier camping au Canada? Oui, je sais pas à quoi m'attendre. Mais oui, j'ai hâte. T'as déjà vu l'eau au Cap? Non. Ce sera surprise. C'est vraiment beau, c'est paradisiaque, Ah, ouais? c'est bleu et tout. Oh. Oui. Hein? Pour de vrai? Ouais. Ok, je pensais que c'était... Tu veux que je te montre? Non, ok, je vais garder la surprise. Et ailleurs, les chances sur 10 que tu fasses une roue. Ok, 3, 2, 1, 3. Alright, ready? Vas-y. Aïe, mes jambes. Ok les gars, péripéties, on vient d'arriver, on était les premières moins Hiba. Là on est là, on ouvre la porte, elle est toute excitée, ouais on va pouvoir set up en premier. Il n'y a pas de kick.
Comment t'oublies les pics, chérie? J'utilise des troncs. Ceux-là, on était à ça d'exposer, je sais pas quoi. Là, bon. Là, Tata Khadija, Enza, Bless. Avec un petit... Une mansion. Gros. Une villa, frérot. Je fais mon mariage là-dedans. C'est quoi les mariages? Mais bref, moi, je vous dis, on est blessed. Moi, je dis... J'ai même pas envie de toucher mon téléphone pendant ce week-end. J'ai envie de décompress, déconnecter. Ouais, c'est vrai. Toute la journée, je suis sur mon ordi. Mais moi, du coup, moi, je dois là, filmer pour you Ouais. guys. Là, c'est ça. ça va bien. Non. Bon, allez, hop. Ça pour dire, non, c'est grave, ça, c'est pas une bibite. C'est une roche. Bref, ça pour dire, on est arrivé, puis... de là, on est arrivé. Hein? Bien, on essaie de se faire des Ah, mais ça sera le défi. Bah, pour qui? 2 jours. Bah, ok, ouais. Allez. Ça, c'est dans l'intro, s'il vous plaît. I be poppin'. Sparkles and lemon. Yo, ça, le son, ça va être incroyable. Ouais. Marche à la plage. Est-ce qu'on va vraiment s'en sortir? Sunset vibes. Bah oui. Ça serait moi, ce que j'ai ramené. Moi, ce que j'ai ramené. C'est plein de feuilles blanches et plein de stylos bleus. On va dessiner le film. Vraiment, on est en camping, des feuilles blanches, des stylos bleus. Qu'est-ce qu'on pourrait faire avec? Secret, je sais pas quoi. On est en famille. Je sais jamais avec moi. Non, mais genre, tu donnes une. Genre, t'as des catégories. Oh, tu donnes une le lettre. jeu marocain. Voilà. Tu donnes une lettre. Aya, elle connaît pas, mais Aya. Il faudrait me rappeler. Mec, Aya, elle a pas été traumatisée. اسم رجل. Ouais, mais on peut le faire en français pour accommoder les gens. Non, c'est... Alors, Samia, est-ce que toi, tu as déjà fait du camping? Oui, mais Baba, il m'emmène jamais à la forêt, t'es folle. Baba, il m'emmène à l'hôtel. Et non, c'est la première fois que je fais du camping. Ça va. Alors, est-ce que maintenant, tu t'es habituée à la faune et la flore? Il m'a chuté la faune, mais la fleur, il n'y a que ça. La vérité, j'aime me reconnecter avec la nature. De temps en temps, ça fait toujours plaisir. اوه شوفي البحر واو ولكن ماشي البحر ديال المغرب c'est pas comparable. Les On vagues du regarde les plages qu'on a. Oh, c'est pas le même niveau que le Canada. Ici, c'est pas des lacs. Ou Baba Deli, il m'amène à la plage à chaque dimanche. Attends, c'est Baba. Et là, c'est le chauffeur privé que Baba a engagé. Ouh, شوفي هاد bolide. J'ai été aimée. Laisse-moi te piloter, me traite pas comme un imbécile. Je suis soufflée. Stylé, j'aime le vibe. Super. Bah là, il n'y a que 2 cabarets, mais vous inquiétez pas. Ben oui, je peux juste couper le son. Hello. Ben oui, il y a ceux derrière qui parlent. Oui, il y a Omar le Larry à droite. Tu vois, tantôt que je t'avais dit l'autre de... Ok, ouais. Ben non, juste pour te dire. Il y a du Ah, vas-y. Ok, go. Ok, on n'est pas sur quoi. Oh non, c'est caca brun après. Oh, mais C'est moi. j'étais sûre que je te croyais pas, mais j'avais quand même un peu d'espoir. Mais elle a dit non. Non, C'est vrai, c'est écrit comment? non, avant le H, il était là. Ça se lisait genre. Ouais. Il est bon, c'est même pas prévu. Il est bien. Ah oui. L'eau elle est bonne? En plus, c'est pas froid. Non, c'est pas froid. C'est correct. Ok, mais c'était comment? C'est bien? Ouais, c'était vraiment bien. J'ai bien aimé ma petite baignade. Et vas-y, tu vas me Bah chute!
yes. On peut pas te dire à chaque fois, vas-y, Aya. Ah, y a pas de problème. T'as filmé la bouche. Ouais. Oh, miam. Miam, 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 miam. Oh là. Hoppa. Attention. Pas cabane. T'as dit pas vu que c'est grec? What? Même pas. Attention, Samia. T'as quelque chose à me dire? Non. Oh, miam, ça a l'air bon tout ça. Tabarakallah. Mashallah. Ça m'intéresse tout ça. Bref, ça a l'air délectable. J'ai faim. Ouh, ce setup là est incroyable. Moi. Elle est comme Hamza. Salut chérie. Ça va bien? Alhamdulillah. Slam, c'est maman, le papa et Nesla et Ayoub. On aurait. Et Eliane? Eh oui, et la petite aussi. Mais on aurait tellement aimé qu'il soit avec nous. Oh oui. Vraiment. Vraiment. Très bon. C'est bon? C'est bon. Super. Allez, taste test. Attends, montre d'abord c'est quoi. No, thank you. No, thank you. Oh là là. Wow. Ça mange. Bref, cette quest of the day, faire la vaisselle dans le corbeille. Allez, go. Allez, gâteau. Whatever, forever, we're meant to be together. I'll be there and you'll be here. And that's the human being. Ils ont écrit Deadwood is alive et la traduction c'est le bois mort, c'est la vie. À la moitié du lavabo, s'il te plaît. Oh my god! Hey, hey. Say what, say what? You know what? Yo, j'ai avalé une bébite. Et ouais. Ce serait pas tout beau tout ça? Ah, Oh yes, yes. On a cherché, qu'on a trouvé. Oh oui, et sans main aussi, regarde ça. Attends. Et... Oh putain, je vais arrêter. Je vais arrêter. Sortez-moi une chanson. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far. You take your aim. Fire away, fire away. Shoot me down, but I won't. Ça glisse ce bail là ou? Ah non. Oh my god. C'est vrai que ça va avec les vagues. Hein. Oh my god, c'est trop beau. Oh, what a bit of body. Dis, fais, I wish I could be the perfect daughter. But I come back to the water. No matter how hard I try. It calls me. And no one knows how far it goes. Chargé, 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 chargé. À l'aise. Il est 11h du soir. Et puis dans le menteuse, il m'a pas En plus, l'eau est bonne. Ouais, non, elle est bonne. Oh, elle est bonne, sa mère. Elle est bonne, sa mère. À toi, sur la piste. Et toi debout. Oh, les bibites. Aujourd'hui, dans le complément d'enquête, On trouve Hamza, un jeune homme qui a voulu s'isoler de la civilisation. Aujourd'hui, Hamza vole de ses propres ailes, ou plutôt de ses propres nageoires. Ah ouais, Kevin, si continue comme ça. Ok, t'es prête? Don't speak Portuguese. I don't speak English. On l'avait plus dès la première fois. Je promets. Hey, tu la connais par cœur ou quoi? Oh!